Yawqha nar-aq dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr carca laer kur ma. Arjeuq aqca nar yeu sawq. Ngar iqnan sarkir kamq lar ma. Aqjeq garkawv nae kamq lar nga aernar, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu gar nae ya jeq nae kamq lar ma. Dzardzaq sheuq-awr guiqlanq maqshar khoer mirnae-aer ngar ghaq baq baq luf nya. Aqjeq garkawv nae baq luf nga aernar, ngaq pyaq yawqjir nae ghaq baq baq luf ma. Khoerngae tiqjawr dzardzaq sheuq-awr aryamq keuvlar ngae, mirnae shir aryamq yawnyir laer yuf-awr yawqha pyaq yawqjir mirnae guiqlanq maqshar caw mawf nar lardov laer aer mae. Ngar ledov ma. Ledov nae guiqlanq maqshar caw ngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr baenae nuijan bifnaeq laf nya. Aqjeq laer bifnaeq laf nga aernar, ngaq-euq ghoe-awq. Nawr ngaq-euq ghoe nar ngar nawr pyaq yawqjir-anr povsav-awr lavsav naeq ma laer aer mae. Teumirnae ngar Yeqsur Kali-euq garma bae can ma laer noeqcaev-awr, ircuf shawr ma laer khawfni noeqcaev-eu ma. Ngar nawmaf bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, jaceuq deuvma 10 deuvyaq 11 heulof-aer aertaq-euq mae. Yaghoe Miqyaer-or, nawr shaq gaq-eu dawq-anr narhaq luf-eu mae. Ngar shaq ngae Miqyaer ngaq-euq dawq-anr narhaq lof-aer, nawmaf shaq ngae Miqyaer bae guiqlanq shar nar, Miqyaer nawmaf-anr narhaq mae laer ghaq bifnaeq ma. Guiqlanq huiq ma.